Mafam amadagi mafam amada koicha chattuna lalon itik tawba nupa amaga mahaki pungkak chawraklaba macha nupa amakakka Gadha ama puduna nongmagi Nganba yuk amakakta makoigi thangnaba khul adudagi pochai khara laurunabagidmakta thorakhi asum lakpana makoigi khungang adugi loisilakpagi saruk adwai aduda miyoi khara famduna leirammi makoina asumna hairaklami pangkreda ko nakoigi napana cha asi Gadha ama yauna nakoi anina khongna lakliba asi onthokpanida ko wafam adu tabadagi nupa aduna mahaki macha nupa aduna angangsu oiribanina Gadha atu tongjarasano haiduna mathakta thangatuna mahakna khongna chattuna khongchat adu makha chatharaklami matam khara chatlaba matungda atopa khungang amamuk yoksilaklammi mafam adugi kaithel macha amakhakta miyoi khara famduna ayuki cha thakpa khotpa tawduna leirammi miyoi sing adudagi ahal amakhakna mapa machagi maong adu ubada asumna hairaklammi karamba macha nupano khangde ahal oiraba mapa asibu khongna chathanduna mahakna nungaina Gadha asida tongduna laklibase wafam asi tabada macha nupa aduna nungaitaduna mapa adubu Gadha da tonghanduna mahakna amuk khongna chattuna makoigi khongchat adu makha chaktharaklammi asum adumak lakpada hairiba khungang adumakki losilakpa adwaida miyoi khara amuk chattuna leirammi makoina amuk mapa macha ubada asumna hairaklammi karamba mapanone tawriba asibu macha nupa asina khongna wana chathanduna mahakna ningaidana Gadha asida tongduna lakliba asibu matam asi pora karino ama tawreda thengnaba miyoi khudingmakna mapa macha asida adumak ngangba asida kanghaunaraba mapa macha asi tawfam khangdadana Gadha asida makoi animak pulap tongduna amuk chatpa horaklami asum lakpana mapa macha adu makoina pot laugani haiduna tawriba mafam adu yausilaklami makoina pot laugadawriba mafam adugi hek yauramdagi mikup aduda nupa amakhak famduna leirammi nupa aduna mapa macha aduda yamna munna yengladuna asumna hairaklammi onthokna maraibak thikredako Gadha asi pikraba jiba asida makoigi mapa macha asina punna tongsinduna lakliba asi minungsi haibado machet amata leitraba male haujikki matam asidadi masidagi tawfam khangraba mapa macha ani eduna Gadha adubu nambo poduna oina chatkhi masini wari asi wari macha asina aikoida kari phongdoklibage haibadu comment section da adom adomgi mot phongdokpiramu